皆さんこんばんは。I'm very honored to be invited for this meeting at the Shohei Juku, and I also want to express my gratitude to Motoya-san and the judges who recognized my work by the Upper Group Award. Tonight I would like to speak about my experiences in Bulgaria and China. 今日はですね、この昌平塾でのこういう場でお話をできて大変光栄に思っています。それから私の前ですか。すみません。私マリノフとして申します。今日は通訳をさせて。はい、そうです。はい。よろしくお願いします。通訳をさせていただきます。よろしくお願いいたします。続けてください。はい。今日はこの昌平塾でお話ができて大変光栄に思っております。昨年のアパの検証論文で、私のが賞をいただいたこと、ここに来ていらっしゃる元谷さん、またその他の審査員の方に深くお礼を申し上げたいと思います。ありがとうございました。今日は私のブルガリア、また中国での経験をお話をしたいと思います。Well, I studied Chinese at Sofia University in Bulgaria. Chinese is a difficult language for Bulgarians, so at the time we started 30 students in the class, but I was the only one who finished it. So the thing, because I had a very good teacher whose name was Zhang Songfan from China. 私はブルガリアのソフィア大学で中国語を勉強をしたんですけれども、ブルガリア人にとっては中国語というのは非常に難しい言語で、最初は中国語を学ぶ学生が30名ぐらいいたんですけれども、最後まで残ったのは私だけでした。結局最後まで続けられたというのは中国出身の女性のジョンソン・ファンというとてもいい先生に巡り合ったおかげだと思っています。Her husband, Yanko Canetti, was a military doctor in the Chinese Communist Army. And Zhou Enlai was one of his friends. Canetti's other friend was a Canadian surgeon called Norman Bethune, who became world famous after he died, and Chairman Mao wrote his obituary, Jinian Pai Chiwen. It's very well known. So my teacher, Johnson Fun, she was a nurse in the same military medical unit. ジョンソンファンという先生ですけれども、彼女の夫はヤンコ・カネティといいまして、中国共産党の軍医でした。で、彼は私オンラインの友人の一人でした。で、カネティの友人にもう一人カナダ人の外科医のノーマン・ベチューンというカネティさんと一緒に中国共産党軍の軍医として働いていた人がいます。でノーマン・ベチューンは有名な人なんですけれども、ベチューンが亡くなった時に毛沢東がお悔やみの言葉を送ったということで世界的に有名になったからです。でジョンソンファンはその時に中国軍の軍の看護婦として軍に従事をしていました。Okay, Johnson Fun was my supervisor when I worked on the translation, and I later published the 4 book of Confucianism from Chinese to Bulgarian. And she made a great effort to help me attend the important international symposium on Confucianism in Beijing in 1989. ジョンソン・ファン先生ですけれども、私が講師の本を4冊中国語からブルガリア語に翻訳して出版したときに監修をしてくれました。また北京で開催された講師の、国際会議がありまして、この1989年なんですけれども、この国際会議に私が出席できるように尽力してくれた私にとっては恩人です。So when I was in Bulgaria, I had the opportunity to get to know China through the conversations with Johnson Fun and her husband Canetti. And despite of being very close to the Chinese Communist Army,
None of them spoke much about their service in that army, and they never mentioned anything bad about Japan, and I never heard from them that thing that is very popular now, that 300,000 people supposedly were killed in Nanjing massacre. And if there was something really terrible happened at that time, they most likely would have told me. このように私がブルガリにいるときに中国の勉強を通して中国を知る機会がありました。ジャンソン・ファンもヤンコ・カネティも中国共産党に非常に近いところにいましたが、その時にどういう仕事をしていたかということはあまり話そうとはしませんでしたけれども、それでも日本について悪いことは一度も聞いたこともないし、ましてやその乱勤で30万人の市民が殺されたなということは一度も聞いたことはありませんでした。もしそういうことがあれば、軍員として看護婦として共産党軍に従事していたわけですから、何か話があったのではないかと思っています。So thanks to Johnson Fund, I was able to attend the International Confucius Conference in 1989, and it happened 6 months after the events on Tiananmen Square. And people around me, the university, was urging me not to attend to council, but I was reluctant because in a communist country it's very difficult to get abroad, to travel. So any opportunity to see China had to be used. ジャンソンファンのおかげで私は1989年の孔子の国際会議に出席することができたんですけれども、天安門事件の半年後ということで、私の周りの大学の人からは出席を見合わせた方がいいんじゃないかというような話もありましたけれども、共産主義の中ではの体制の下で外国に行く自由というのはほとんどありませんでした。ですからどうしても中国を見てみたいと思って諦めるのはできませんでした。So due to the Tiananmen events, most of the Western scholars canceled; they were not there. And but despite that, two prominent Confucian scholars, William Theodore de Bary and Wing Tzi-chan from the United States, appeared, as well as some of the Russian scholars, including the well-known Leonard Perelomov. 天安門事件の影響で西側の学者はほとんど欠席したんですけれども、それでもアメリカの著名な学者、講師の学者であるウィリアム・セオドア・デバリーとかウィン・チャット・チャンやソ連からレオナード・ペレモスなどの著名な講師の学者が出席をしました。So the surprise of the conference was that they invited us to a private reception with the General Secretary of the Chinese Communist Party, Jiang Zemin. で驚いたことに、その国際会議中にですね、プライベートのレセプションがありまして、なんと江沢民が私たちをそのレセプションに招待をしてくれました。Okay, the Jiang Zemin spoke in a very friendly manner. And he joked and laughed all the time, and he talked with us. The incident that I didn't bring a tie, I didn't expect something like that. So the Russian scholars jokingly said that they'll not let me to see him if he didn't have a tie, but they let me in anyway. 江沢民との面会はなんかとても親しみやすくて、江沢民はとても親しみやすくて、私たちに冗談を言いながらフレンドリーに話しかけてくれて、笑いながら話をかけてくれていました。で私もそういう政府高官に招待されるとは思っていなかったので、ネクタイは持っていかなかったんですね。でソ連の学者からネクタイを締めない、ネクタイなしでは江沢民に会えないんだとかって言われましたけれども、もうちゃんとレセプションには行かせてもらいました。So that was an international conference held briefly after the Tiananmen Square massacre. And China obviously wanted to show like a nice, more noble image. And that is why they gave such an importance to that conference.
講師の国際会議は天安門事件の半年後だったんですけれども、やはり中国としては他の西側の学者がボイコットしたとしても、やはりいいところを見せたいということで、この会議を開催して中国が悪くないんだということをアピールしたかったのではないでしょうか。So I'm sure everybody here knows that Jiang Zemin received support from Japan in diplomacy and domestically in order to regain the unifying ability of his party to the regime, and that was almost lost because of the Tiananmen Square incident. And that after that, despite the help, his administration launched a patriotic education movement and decided to conduct anti-Japanese propaganda. 江沢民はですね、政権はもう外交で日本の支援を受けながら、中国国内では天安門事件の後失った政権への求心力を取り戻すために愛国主義教育運動を始めたり、反日運動を行うことになったわけですけれども、こういうことはもう皆さんはご存知かと思います。So in China, the Beijing Olympics will soon begin. We have to be very careful about China during and after the games. And as we are talking now about the communism, I would like to add something what important thoughts that the famous Russian writer Alexander Solzhenitsyn said in 1982 during his visit to Japan. もうすぐ北京オリンピックが始まりますけれども、オリンピックの会期中、またそしてその後の中国に私たちは十分気をつけなければいけないと思います。最後にその共産主義ということについて関連してお話をしたいんですけれども、1982年にソ連のソ連日展が密かに日本を訪問をしております。Okay, so Solzhenitsyn's visit to Japan was not made public at his own request in order to avoid distractions. And but I have the script of his interview, which is quite long, and it's in Russian. So I want to introduce a few comments from that, which were published in article in Russian. Александр Солженицын, 3 узловые точки японской новой истории, речь в Токио, 9 октября 1982 год. それでニーチンの訪日は本人の希望で公にされませんでしたけれども、私の手元に彼のインタビューのスクリプトがあります。で、残念ながら、これはロシア語で書かれており、かなりの長い文章ですので、その一部を紹介したいと思います。So in that interview, Solzhenitsyn specifically noted the weakness of the Japanese constitution. And I'm quoting here. A third of a century ago, out of the noblest impulse, you decided to never take up arms again. And now you stand helpless before deadly dangers. And your incomparable economic achievements prove to be but a house of cards and cannot save you. In a false search, you look for some outside force to protect you instead of protecting yourselves. One such false hope is to rely on the protection of the United States. それでニーチンが指摘したことは日本の憲法に関わることですけれども、その彼のコメントについてその引用を紹介したいと思います。引用です。戦後の日本は二度と武器を取らないと決めた。今、日本人は命取りとなるほどの危険の前に無力なまま立っているだけである。日本の比類のない経済的な繁栄は砂上の楼閣に過ぎず日本を救うことはできない。このような状況下で日本人は自分自身で日本を守るのではなく外部の力によって日本を守ってもらうことを求めている。そのような誤った希望の一つが米国の保護に頼ることである。And I'll continue with the quote. Then he said, there is no distinction between good and bad communism. It is wrong to think that making China strong will guarantee world peace. China has 4 million troops, has invaded Tibet,
and is constantly putting pressure on Cambodia and Malaysia. What will happen if it gets power from Japan and the United States? We should not overestimate communism, but we should also not underestimate it. When they are in trouble, they seek help from the West. The truth about China is not being reported. In another 25 years, perhaps the Solzhenitsyn of China will appear and review it to us. End of quote. でそれ日前の話を簡単に要約すると次のようになります。共産主義には良い共産主義と悪い共産主義の区別はない。中国を強くすることが世界平和を保障するといった考えは間違っている。中国は400万の軍隊を擁し、チベットを侵略し、カンボジア、マレーシアに絶えず圧力をかけている。日本やアメリカから力を得たらどうなるか。共産主義を過大評価してもいけないが、過小評価してもいけない。彼らは困った時には西側から援助を求める。中国の真実は報道されていない。あと25年したら、おそらく中国のソルジェニーツィンが現れて、それを明らかにするであろう。以上、引用でした。Solzhenitsyn said this in 1982, but it's still true. Communism in the Soviet Union and Eastern Europe collapsed, but it still thrives in China and North Korea as a direct threat to Japan. At the same time, ideas similar to communism are eroding the values of the Western countries all over Europe and the United States. And Japan should never forget that. 今の引用は1982年にソルジェニーツィンが言っていますけれども、このことは今でも全く変わっていないと思います。ソ連や東欧の東ヨーロッパの共産主義は崩壊しましたが、中国や北朝鮮は今でも日本の直接的な脅威となっています。同時に共産主義と同じような思想が欧米諸国の価値観を侵食しています。日本はそのことを決して忘れてはならないと思います。ありがとうございます。